King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu kareng sarili tang panalangin ding makatuking kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Peter and Aurora Turla, Rodolfo Cuenco, Gozum Dulay family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Jonathan and Kristen Salonga, Jericho Stephen Salonga, Joseph, Alfred, Machel and Avelina Salonga, Cuenco Borlongan family, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Starwalt, Brian and Marlene Later, Bobet and Lenny Cruz, Sikat Almario family, para king makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Jesus Tayag, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Ched Alfonso, Marcelina, Jomar, Ivy, Ashley Chinro and Aldrin Paul Santos, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Frederick and Jen Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Sicharing, Irene Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Visda, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Visda, Ronilo and Jennifer Visda, Cecilia Cruz, Juan and Maribel Kayanan, Jeffrey and Mercy Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Bong and Asmin Minabes, Patrick, Chenina and Miguel Rivera, Kyle and Josh Inco, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ira Sikat, Franz, Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Mike and Melody Yung, Joseph and Mary Hazel Valentino, Joe and Emily Di Giacomo, Carlen Cruz, Ruth and Leo, Jay, Tay and Marty Erickson, Eliser and Edmond Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Brian Datu, Adrian Malbar, Amilu Nicdao, Emeline Cruz, Yvette Sales, Cristel Lopez, Ruth Pelayo, Kiara Patio, Princess Anne Pring, Para king malagwang kabaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Cherry Cruz, George Hinco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Francisco Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Kate Villa, Orit Oifsten, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bitwin, Apung Usta Guanlao, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Aiza Suarez, Feliciano Castro Jr., Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Cheryl Regala, Jovencia Rivera, Annette Laquindanum, Dominga Barbo, Len Castro, Elfleda Manipor, Mariana Lapid, Claire Lapid, Salvador Mina, Clarita Gozum, Billie Jean Pineda, Aguedo Sahagun, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Carmelino Giao, Fernando Danganan, Lydia Giao, Irenea Kiambao, Angelo, Sophie Romero, Princess and Baby Soriano, Maribel and Yano San Juan, Karen Salalila, Susan Santiago, Vicente and Juanita Regala, Romeo and Nenita Cruz, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Sonia Beaquino, Encarnacion Mateo, Eliseo and Laura Medina, Bert Soriano. At para king kapayapan ding kaladua di Eustaquio Elena Severino, Rebecca Clemente Sabina, Guillermo Edilberto Belen Gregorio Francisco, Mariano Tito Lourdes Bernardo Hayden, Leonila Heidi Among Jess Mariano Lourdes, Ernesto Corazon Raymundo Maxima, Francisco Senior Crisanta Roxanne Rapi Randy, Charlie Fernando Francisco Senior Ignacio, Carlos Feliciano Senior, Modesta Erlinda Fulgencio Arsenia, Magdalena Emmanuel Angelina Celedonio, Gertrudes Cesar Rogelio Oscar, Angela Francesca Precious Angel Ruben Ernesto Benedicto, Arsenio Maria Alfredo Mario Maria, Miguel Juliana Among Damaso Hinco Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana Jose Apolonia, Maria Pablo Lucina Ruben Senior, Macaria Gervasio Teodoro Constancia, Andres Anastasia Maria Dionisia, Catalina Jesus Melanio Felicidad, Paulino Patricia Among Jose Giao, Doctor Bienvenido Loreta Julio Julia, Florentino Antonio Angel Amparo, Amilcar Medalia Rene Rosario, Belen Flora Leonila Constancia, Froilan Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana Ising Lito Julian, Oscar Nicole Ben Let Lina, Jerry Gilbert Boy Carol, Agustin Angelita Amor, Felino Marina Paquito Joseph, Ricardo Juliana Mariano Teofista, Nicomedes Alejandrino Emiliano Emeriana, Caridad Pedro Maria Constantino, Milagros Domigito Ruel Reynaldo, Procelo Elmo Jose Caring Willie Trinidad, Pastor Parico Angel Atalia Raymundo Leonila, Iluminada Roger Pepito Rosalina Narciso Aniceta, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, sisian la saguli ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ing pamagmasusi mi kaniting pamanyubli nang mebie ning kekang Anak, saupan na ke sanang takman king bunga karin king kekang bie. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King pamaglayag ming ibat Troas, minta keng diretsu karin Samotracia. Kabukasan, tinaglus ke Neapolis. Ibat karin melaus keng linu Filipos, metung a siudad ning mumunang distritu ning Macedonia, a kolonya na naman ning Roma. Kaybat ding mapilan ming aldo pamanatili karin, minta ke king bebe ilug, lual ning siudad, king aldo ning Sabat. Bala mi atin lang sinagoga karin ding Judio. Migluklukan kami karin at menaral kami karing babaing mititipun karin. Ing metung karing babaing mekiramdam kekami, yapin i Lidia a tau Tiatira, at metung a magtindang telang purpura. Babai yang sasamba king Dios, at ing Ginu inaslagan ne isip, ban makiramdam masalese king sasabian nang Pablo. Ya ampon ding katubale na pepabinyag la. Kaybat, peparalan na kaming imbitasyun, ngana, "Nung tatanggapan yung aku tune kung alagad ning Ginu, kukumbiran da kayung tuknang keni kekami," at e mi payadyan ing keyang kumbira. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing kekatamu pung pakibat: Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Ulitan taya pu. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Ipagkanta yeng bayung dalit ing Ginu, purian ye busal ding kapulungan da ring tapat keya. Tumula ka, Israel, uli ning kekang talapaglalang, uli ning ari mu, magsaya kayu, memalen ning Sion. Pakibat. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Purian ye ing lagyu na kapamilatan ning pamanerak, manigtigan kayu karing tambul at alpa at purian ye. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen, puputungan na ko king tagumpe ring mapakumbaba. Pakibat pu. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Bustan mung magsaya ring memalen ning Dios king tagumpe ra. Bustan mung matulang magkanta karing piesta ra. Bustan mung kulisak masikan, pupuri king Dios. Iti ya ing tagumpe ning balen ning Dios. Pakibat pu. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, datang ya ing Talasaup, ing Espiritu ning katutuan, a manibat king Ibpa. Itubud ke kekayu ibat king Ibpa, at ya ing munye patutu tungkul kanaku. At ikayu man, munye kayung patutu tungkul kanaku, uling akayabe ra kayu ibat pa king kamumulan. Iti sinabi ku kekayu, ban e ko milako pamanalig kanaku. Itiwalag da ko karing sinagoga, datang ing panahun ing makamate kekayu, isipan na king susuyu ya king Dios, at daptan da iti, uling e ra ku balu, ing Ibpa ni e ra ku balu. Dapot sinabi ku la reting bage kekayu, ban nung datang na ing oras a daptan da iti, aganaka yu king sinabi ku na kekayu iti. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun. Kumusta ko pu? Mayap. Mayap mu naman pu. Paburen yu pung ilele taya saguli ing ebanghelyu. Uling siguradu ku pu, dasan tayang pasibayu, abasa tayang pasibayu ini, lalung-lalu na pu palapit na ing kafiesta na ning Espiritu Santo. Ausan da ko pu pansin ketang mumunang pamamasa, at ne pu kasanting. Ing mumunang pamamasa, ibat ya pu karing dapat da ring apostol. Ing sinulat keng Ebanghelyo nang San Lucas, ya mu naman ing sinulat karing dapat da ring apostol. Balamu part 2 ne pu ning libru nang San Lucas, ing dapat da ring apostol. Uling keng librung aiti, kukuwentu na nung makananu neng inabayan i San Pablo, makananu lang linibut karing mialiwang bahagi ning Asia, king Grego, makananu deng penaral ing mayap a balita, makananu dong akumberti deng dakal a dayuhan, makananu dong apatuki pati ring Griego, makananu dong bininyagan ding dakal a tau at ing umpisa na ning kekatamung Santa Iglesia. Akit ye pu ini keng kuwentu nang San Lucas, king libru da ring dapat ning alagad. Kaniti pung mumunang pamamasa, kukuwentu nang San Lucas, kabang abe ne i San Pablo, miras na king metung a liblib a lugar, keng lele ilug. Kaybat dasan da la ring babaing mag-prayer meeting. Atin na pu kanita, babayi lang mag-prayer meeting. Mengganyu ya i San Pablo, e baya na la, pekiramdaman na la, at migsalita ya tungkul king Ginu. Kinuwentu ne ing personal nang karanasan king Ginu tang Jesucristo. At mengapamulala la pu reng mekaramdam, lalung-lalu na ing metung a babai. Dininan neng lagyung San Lucas. Siguru talagang meyaus ya pansin i San Lucas kanini. Ing lagyu na ning babai, Lydia. Anyang dimdam ne i San Pablo, mekonberti la ngan ing buung familia na, mebinyag la keng ilug a ita, kaybat dang mebinyag, inagkat de i Pablo ampo i San Lucas, keni na ko matudtud ngana, ba tang lalung mipagkuwentu. At menatili la karin di San Pablo ampo i San Lucas, anggang sinulung la king karelang pamaglakbe. Balu yu pu ing Ebanghelyo nang San Lucas, ya mung ebanghelyung mitmung babai. Mitmung babai. King umpisa na ning ebanghelyu na, makalarawan ne ing Birhen Maria. At nung makananu neng inaus ning anghel. Keng ebanghelyu na mu rin pu San Lucas, ating grupung babaing tuki-tuki king Ginu. Babie da ing pamangailangan da, pamangan, malan, ampong nanu pang pondung kailangan da. Babai, asalubung na la ning Ginu kabang pupusanan ne ing krus. Babai lang kayabe ne ing mana makatalakad lalam na ning krus. Babai la ring memulay king kutkutan anyang milibing ya ing Ginu tang Jesucristo. At babai ya naman nung kaninu ya minunang pepakit ing Ginu anyang kayang pangasubling mie. At maygit la pung 20 babaing pemaleguan nang San Lucas. Atin la ngan lagyu keng Ebanghelyo nang San Lucas. Importante ya pu ini. Uling anyang panahun na ning Ginu, deng babai e do man bibilangan. Potang mag-survey la, puera la ring babai, lalaki la mu reng bibilangan da. Potang ating pisasabian, ay, e la yabe ring babai, lalaki la mu ring abe da. Anya masanting ne pung umpisa ini, maniwala ku ilang minunang meging women's liberator ding Ginu. Kapilan pa mu pu na megi abe da no keng botohan deng babai, kapilan pa mu pwede nong mahalal pwestu ring babai, kapilan pa mu pu ini. Anggang keng kaytamu, ay, ala na pung e do tuturing kabilang kareng memalen ding babai. Anya pu, especially ini, ining gagawan nang San Lucas, balamu anyang panahun na ning Ginu, kikilalanan na la ding babai. Metung ya pu ing mensahe na nini. Ing sasabian na nini, ing mayap a balita, e ya mu para karing lalaki, e ya mu para karing babai, e ya mu para karing anak, e ya mu para karing masakit ampong makasalanan, ali. Ing mayap a balita, para karetayang makasadyang ibuklat de ing pusu da, lugud king Dios at dapat king mayap, babai la man o lalaki, anak la man o matua, masakit la man o masalese, makwalta la man o pakakalulu. Kayabe la ngan king mayap a balita ning Ginu. Ini pu ing buri nang sabian ning Catholic. Itamu Katoliko tamu. Buri sabian, e gana-ganang tau. Mabilug a yatu. Ini pu ing buri nang sabian. Anak pu katulad keng metung tang baryo. Kukwentu da nyang minsan memie tang relief, anya tang fiesta ini. Amu ngana ketang baryo mi, abe mi la ngan. Pelalung born again, pelalung iglesia, didinan mi la ngan, didinan mi la ngan relief ngana. Itamu mu pung gagawang makanyan, potang deng iglesia mamie la, deta mung iglesia ilang dinan da. Reng born again, potang mamie la, reng mung born again, ilang didinan dang regalo. Itamu pu ali, abe tamu ngan. Abe la ngan, ini pu ing buri na ning Ginu. Obat babai lang dininan nang pansin. Atandanan ku pu anyang anak-anak kung pari. Metung advice na ning matua kanaku ngana. Potang atin na kang parokya, Raul, ngana. Potang atin kang buring proyektung agad magawa, ibie me kareng mestra. Ay, saguli agawa de ngana. E me bibie kareng EMDC ngana. Pisabian dya mu ngana. Pagmayabang dya mu ngana. Pero bie me kareng mestrang babai, saguli agawa de. Baryo, magkasakit la, ustu lang milalabas deng familia, nanu la obra deng lalaki da, reng babai, alus ilang magkasakit manintun pa man karing anak da. At balang milabas, tataya la ngan weting, dinalan a pesos weting aldo-aldo. Apansin da, wa tutud la, pero minsan mu keng pabanua karin la tumud. Pilanung dalan ding teya da. So, pikasundu da pu, deng babai. Pikasundu da, e no tatayang weting. Imbes na itaya dong weting, tipunan da la. So, megpaluwagan la pu, metung karela ing manipun karetang panayadang weting, potang metipun la, ibie do keng metung, kaybat manipunan na naman, ibie do ketang kadwa. Ay, talagang minasensu la pu, at no karakal a pagawa ketang baryu da, at no karakal a akarapat ketang baryu da, uling misasanmetung la ring babai. Anggang nyang panahunan ning Ginu, dening grupung babai, ilang tutuki kaya, dirinan deng pamangailangan da ing Ginu. Atin pung kasabian kekatamung Kapampangan, gulut na pu kanu ning matagumpeng Kapampangan, wa pin ing masipag nang asawa. Nya lon yu ngan pu reng makakwaltang Kapampangan, deng minasensung Kapampangan, deng lalaki porma la mu, deng lalaki salita la mu, mayabang la reng lalaking Kapampangan. Gulut da, tahimik magobra, ing masipag dang asawang babai. Siguru kanita pa aintindian na ning Ginu ini. Anya, e ku pu maniwala na ikayung babai, tuksu kayu mu. Ikayung babai, palamuti kayu keng pisamban, ali pu, ali pu. Maniwala ku pu, ikayu ing talagang manigobra king pisamban. Lon yu pu ngeni, mas dakal tamu, mas dakal tamu, aku. Sinabi ku na ing sarili ku. Mas dakal kayu pung babai. Ini ing mayap a balita. Ing mayap a balita. E yu isipan na para babai ya mu, para lalaki ya mu, ali pu. Para karing e gana-gana, basta't makabuklat, makasadyang tanggap king mayap a balita ning Ginu. Ala yang pipuwera, ala yang lalaktawan, ala yang pipilinan ing mayap a balita ning Dios. Amen. Yabe tala pu karing panalangin tamu, kayabe da reng dakal a lagyung mebasa nandin, ding intensyon da ri Jace, reng kapatad tamu mag-birthday, i Lauren Angeles, Betty Flores, John Roa Malyari, para karing intensyon da ri Celi Lanuza, i Henry, at para pu king kapayapan ding kaladua rang Monica Castro, Luciana Bonifacio, Apung Justa Guanlao, at Singlay Salas. At para kekatamu ngan pung makatipun keti, lalung-lalu na ding babai karing bie tamu, ding ima tamu na pig-Mother's Day ta pa mu pu napun, at ding sablang babai king bie tamu, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, ala kang pupuwera, ala kang lalakwan, ala kang kakawani king pamipasyag king mayap mung balita. Buri mu abe ke ngan, pelalung mangalati, pelalung masakit, pelalung kalulu, basta't makabuklat kami king kekang mayap a balita, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a ibat king kekang Iglesia, ing maulang tula a ipagkalub mu kekami, dasan ne ing kayang kaganapan karin banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panahun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi ya keka iting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kapatad a pari, ding kekaming makatua, at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan mu ing pambilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan. Kekayu naman. Kordero ning Dios, a milako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ganakan tala pu reng sablang babai king bie tamu. Para karelang ngan. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a gatpanapun pu, salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.